Nje na ikirese yeto ya Kinderezi polling station ward ya Nyansiongo constituency ya Burabu. Nje wacho mara yone ese ward yona akire kwa somo MCA na wana nchindo chumbe wa ndeta kwa kachukura batiga kawaida garto kwa kachukura nanga wanera inigere ntambe igondo chenga abantu etana utara bangia igonda ite gosaba bantu baminto barese ward ya Nyansiongo ward ya Maiya ward ya Pekerenyo oso kesko asogonge bache kura na ndengo tayi bali kibasa njire nyote chigotara kurese serikali umuntu batenga nawe webesa gogocho ake ebiche kura ndetse ko batange yuere aminja yelichi kero wacho rumurayo tobone ndiko ukibesa munyecho rumurayo aseigo ngosaba abantu baminto bonse na bawo waka chikura wake kura yao onyerute box ime tobenya batabuna ake bicha ojo kuichibesa na nde to kulera abantu abo nechibesa nganto tageti amangana yo kuboraba tiaba nanji ba kechikura wachoro morayo batagete to anyamara goba tororenga ningo abananji bechuodi chisato wacho seyongo tebya abananji onde wensi moko nyoro ko bagachibesa barusi para nande karwe report oje tole oje serikali elinde atuwe eiru nande takubolia serikali nero yakikishenga amangana yo ko ora chikura bantu baganya kuruchibesa kurwesa serikali amangana yo ntanya tageti nande tokatebya serikali ngesika barayi bali bare so mulengo taliyo yo serikali ine demokrasia kero montai uri baga achole umurayo yataye ramne ya mutokanyete ntutai dikorra wiba igo ntore shwanga ngubwa tere ine rea utamutokanyete yongera toka dabanga tutageti montaje ko interfere ne chikora kuna tuakire ochora goito ko siku na ninde na imani una nsema ya itonare ko chikora. Thank you.